Aruba ta asina aki nos ta sigui awe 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 nochi cu mas entrevista. Rato rato nos ta bishita diferente lugarnan rond di Aruba pa nos por haya mas informacion y mesun momento e e entrevistanan por sirbi tambe como concientisacion pa nos comunidad y nos hobennan cu dado momento no ta tumando henter e asunto aki lamentablemente na serio. Nos ta bayendo awor aki Den Haag, awe nos ta na Hulanda un biaha mas, nos ta na Den Haag awor aki unda cu nos ta bay combersa cu Jaylen tin hopi aña caba bibando na na Hulanda, e ta trahando na Hulanda y e tambe ta bay conta un poco di su experiencia bibando den e momentonan aki siguiendo tur e protocolnan cu tin rond di coronavirus cu ta atacando Hulanda tambe ferozmente. Jaylen un feliz un feliz anochi, bon bini den e programa. Con ta bay cu bo Jaylen? Feliz feliz anochi. Mi ta bon paden manera tur gasto hende aki banda nan. Anto bra aki nan tin ocho di mei caba di bira dus aki rato prepara pa bay cama. Ya. Jaylen konta nos un poko na momento ku e e krisis aki a kuminsá yega Hulanda algun siman atras kon bo mes a premirá tur esakinan? Bo tabata prepará p'e òf e ta algu ku a bin di sorpresa pa mayoria di boso na e bou na Hulanda? Bo ta poko poko bo ta ta wak e ta yega no dus no banda bo ta expect ku e ta lo yega pero e yega hopi lihé anto el a el a kambia komunidat laga mi bisa kompleto. Sí, ke men un dia pa otro tur kos a kambia, Jaylen. Sí, no ta nada ku nos ta kustumá aki. Ya. Abo mes m'a komprendé ta traha e bou. Kon bosonan ta hasiendo? Bosonan tambe ta na kas sin trabou òf boso ta traha via kas? Kon esei ta bayendo pa bosonan? Bon, ami ta traha den zorg. Oké. Mi ta podoterapeut, kual ta kai komo un vital beroep, pero no dje tantu ei tampoko. Nos tin nan tene nos un kontaktberoep, dus dus p'esei nos no mag di risibí pashènt pa woki. M'a komprondé. Te ku seis di aprel. Te ku seis di aprel, dependé kon e situashon kana. Sí, dependé. Nan lo bin bèk riba dje siman aki. Ya. Kon kon bo mes ta mirando ku Hulanda ta bezig ta tackle e situashon? Bo ta sinti ku e ta bezig ta manehende bon pa pa seis di aprel kisas kuminsá sali for di e krisis aki? Na no ta manera na Aruba. Akinan bo por sali bai pafó no mas ku tres hende huntu i bo mester wanta un metro i mei distansia. Esei ta e diferensia grandi kompara ku Aruba i hopi tienda ta será dus no tin nada di hasi tampoko riba kaya. Dus asina nan ta prueba di motivá e hendenan pa keda kas i Hopi hende ta kedando kas pasobra ta ègt hopi keto, pero bo mag di bai riba kaya. Bo mag di bai kana riba kaya, dal un keiro, pero no mas ku tres hende. Si, juist. No den grupo di mas ku tres hende i un metro i mei distansia. Ya, i si bo no kumpli, bo por haya but tambe, mi a komprondé. Bo por haya but te ku kuatroshen euro. Kuatroshen euro, kual ta basta plaka, ruman. Ta, si. Jayden, pa, pa bo mes, pa bo mes, bo conoce hendenan den bo circle em, cu a keda infecta cu e virus aki, cu, cu bo sa di cerca di situacionnan? No, no. No. Te ainda nada. Ya. Na unda cu bo ta, na, na unda cu bo ta awor aki, e ta, e ta basta bon controla? Tin hopi caso ei banda? Na Den Haag tin algun caso, pero E no ta manera Rotterdam of na Brabant. Ok, ok. Einan ta echt basta hopi hende. Akinan mi tin un amigo ta traha riba hospital. Anto bra anan tin mas ku mitad di isei bèdenan okupá kaba. Wow, kual ta kual ta basta. E ta preokupante banda. Ya. E ta birando preokupante pasobra e no ta bahando. E ta subi kada rato, no? E ta yega mane un, ya, e ta yega mane un, un, un punta awokinan. E siman ki nos a wak si e ta bai baha of e ta bai sigui subi. Ya. Ke men tòg bo ta sinti unda ku bo ta na Den Haag, e, e hendenan ta hopi disipliná, nan ta komportando siguiendo e reglanan ku ta wòrdu implementá pa gobièrnu. Ya, ta depende kon strèng bo ta wak. Ya. Hendenan no ta wòrdu stimulá pa bai riba kaya, dus nan ta skucha di esei, tin hopi ménos hende riba kaya, pero tin hende riba kaya. Pero no den grupo, no den grupo. No den grupo, no den grupo. Ja. Na, na, Hopi hende individual. Ja. Na momento ku esaki a kuminsá bira notisia pa Hulanda, bo, bo ta sinti ku hopi hende tuma e promé informenan na serio ku loke ta biniendo pa Hulanda i pa parti di mundo ta algo ku por bira asina grabe? Awor ki nan ta kuminsá wak e mas asina si. Awor ku tin tur e kambionan Nan a aki. tuma med. Sí, nan a tuma medida poko poko nan a keda tuma medidanan anto unda nan sa yega na e situashon di awor pero por ta mi ta kere nan ta bai tuma mas medida siman ku ta bin aki. Pa RIVM ta e salubridat públiko aki banda nan anto a nan a expect mas resultado di e semi lockdown ku nos tin awor. Ya, mi ta comprende bo. Em, Jaylon, si bo kier a duna un mensahe awe pa, pa nos comunidad, abo na Hulanda, ku tin varios caso, em, ki di mensahe ku bo tin pa, pa nos hendenan aki na Aruba, ku por cierto ya caba nos a surpasa mas di 50 caso? Em, ta importante pa keda cas, anto bra tur loke nan ta recomenda pa lava bo man, e konan ta importante pa sigui nan. Wak, anos ku ta hende gezond, mi ta no mester preokupá muchu hopi, pero nos mester preokupá ku anos por pega e hendenan bieu. Kos esei nan ta un risko, riskogroep mas grandi, pero tòg nos tin ku prevení pa nos muchu hende haña e pareu. Yeah. Jaylon, mi ta nabo oportunidad si bo kier a manda un saludo pa bo famia aki na Aruba, mi ta nabo e chance bo haci esaki awe awe den e programa. Bon, mi kier a manda un saludos pa mi mama, especialmente, e tata aki nan dos siman pasa ainda, anto Brian mester a bai Aruba dor di e coronavirus, anto awor ke ta den quarantaine na cas. Sma, keep it up. Jaylon, hopi éxito y hopi forsa e banda pa boso nan tour ayenan na Hulanda. Forsa. Bon, Éxito. bon. Danki. Danki. Ok. Danki. Pasa Tur bon kos nochi. Pasa bon Ayo. nochi. Danki.